diterjemahkan oleh Al-Ustaz Muhammad Shauqi LC. Waktu dan tempat kami persilakan. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah ala jami'i mahamidihi ma 'alimna minha wa ma lam na'lam. Alhamdulillah alladhi hayya'a al-asbab wa rattaba al-ahwala wash-shughul wa an jama'ana fi hadha al-waqt al-mubarak wa fi hadhihi as-sa'ati al-mubarakah ala ma yurdihi fi baytin min buyutihi. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin mu'allim an-nas al-khair القائل من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين ثم أما بعد فإني أحييكم بتحية الإسلام فتحية الإسلام السلام فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ad-da'i ila Allah Sayyid Ayyub bin Yusuf bin Musa Ar-Rifai Al-Husaini, yang mana beliau berasal dari negeri Syam. Negeri Syam itu adalah negeri yang dulunya ketika Rasulullah SAW beliau halus, beliau berdagang dengan paman beliau Mangganini, paman beliau Abu Thalib, untuk berdagang ke negeri Syam. Dan ketika Rasulullah SAW beranjak dewasa, sebelum beliau menikah, beliau membawakan dagangan Sayyidah Khadijah untuk dijualkan, dan Rasulullah menjual dagangan tersebut di negeri Syam. Negeri Syam itu sekarang menjadi 4 negara: Palestina, Suriah, Lebanon, dan Yordania. Jadi 4 negara ini sekarang adalah negeri Syam dulunya dikatakan. Nah, negeri Syam ini adalah negeri yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, terutama sekitar Masjidil Aqsa, dan Masjidil Aqsa itu berada di negeri Palestina. Mudah-mudahan dengan kedatangan beliau kita semua mendapatkan kebaikan, keberkahan, dan faedah yang banyak. Amin ya rabbal alamin. Dan perlu kita ketahui pula bahwasanya beliau ini, datuk beliau adalah Sayyid Al-Imam Ahmad Ar-Rifai, yang kita kenal luar biasa ketika beliau ziarah ke makam Rasulullah SAW. Beliau meminta agar Rasulullah mengulurkan tangannya, maka tangan Rasulullah keluar dari kubur beliau, kemudian dicium oleh Imam Sayyid Ahmad Ar-Rifai. Itu kalau nasab beliau dari jalur ayah. Nasab beliau dari jalur ibu itu sampai kepada Sayyidut Tabi'in Uwais Al-Qarani. Tentunya kada asing lagi dia dengan mendengar Uwais Al-Qarani. Kita doakan mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat walafiat, dan dimudahkan segala urusan beliau. Amin ya rabbal alamin. Itu pula kita berterima kasih kepada yang terhormat Mudirul Ma'had As-Sunniyah dan kepada guru-guru yang lain. Kita doakan mudah-mudahan pondok pesantren ini selalu diberkahi Allah Subhanahu wa taala, dan yang belajar di sini mendapat ilmu yang manfaat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Beliau Sayyid Ayyub Ar-Rifai, beliau memulai nasihatnya dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah menjadikan sebab dan yang telah mengatur sehingga kita bisa berjumpa di tempat yang penuh barokah ini.
Kemudian beliau bersalawat dan salam untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana Rasulullah beliau dulunya pernah bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Yang artinya barang siapa menempuh suatu jalan dengan niat menuntut ilmu, maka pasti Allah mudahkan jalannya menuju surga. Dan beliau pula membaca salawat serta salam untuk keluarga Rasulullah dan sahabat-sahabat Rasulullah SAW ila yaumiddin, dan beliau mengucapkan penghormatan dalam agama Islam itu kalimat salam, dan salam beliau alhamdulillah sudah kita jawab tadi itu. يقول النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فضل العالم على العابد فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم وإن المعلم الناس الخير ليستغفر له الحوت في الماء والطير في الهواء والحية في حجرها. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau bersabda, keutamaan orang alim dibanding dengan orang abid. Abid itu ahli ibadah tapi ilmunya biasa-biasa aja. Nah, keutamaan orang alim itu bagaikan keutamaan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan umat beliau yang paling rendah. Jadi umat yang paling rendah artinya biasa-biasa saja amal ibadahnya, itu dibandingkan dengan kemuliaan Nabi kan jauh banget lah. Beda jauh. Seperti itu pula keutamaan orang alim dibanding orang abid. Artinya orang alim itu kedudukan yang lebih tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala dibanding sekadar orang ahli ibadah tapi ilmunya biasa-biasa saja. Dan para malaikat memintakan ampun kepada orang yang menuntut ilmu, begitu pula bukan sekadar malaikat. Ikan-ikan yang ada di sungai, yang ada di laut, bahkan binatang-binatang yang lain itu memintakan ampun kepada mereka yang menuntut ilmu. ما الذي جعلني أقول هذا الحديث النبوي الشريف؟ Apa yang mendorong beliau sehingga beliau menyampaikan tentang keutamaan orang alim dan keutamaan para penuntut ilmu? احرصوا على أن تكونوا علماء. Kata beliau, berusahalah agar kalian menjadi ulama, mudah-mudahan jadi orang alim pada akhir. فإذا كنتم علماء استغفر لكم حتى الحجر الذي تمشون عليه. Nah, kalau jadi orang alim, kata Habib, kalau jadi orang alim itu batu yang dijajab memintakan ampun untuk kalian sebagai orang alim kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang alim itu, namanya orang alim kan mungkin ada jatuh salah sedikit. Orang alim itu berjalan menjajak batunya mendoakan untuk orang alim. فضل العالم على العابد هناك رواية أخرى كفضل القمر على سائر الكواكب في ليلة القدر. Keutamaan di hadis yang lain disebutkan, riwayat yang lain, keutamaan orang alim dibanding orang yang ahli ibadah tapi ilmunya biasa-biasa saja. Itu seperti keutamaan bulan dibanding planet-planet atau bintang-bintang yang lainnya di malam Lailatul Qadar. Artinya di malam yang sangat terang. Coba ketika bulan itu terang, lentaran bulan lah ya. Nah, lentaran bulan mana apa? Jadi bulan itu terang. Bandingkan dengan bintang-bintang yang lain paling terang apa? Paling terang cahayanya adalah bulan. Nah, seperti itu keutamaan orang alim dibanding orang yang sekadar ahli ibadah. النسبة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم نسبتين. النسبة الأولى هي نسبة الجسد، آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم، بناته، أولاده، أحفاده، أصباطه إلى قيام الساعة. هذه النسبة الأولى. والنسبة الثانية نسبة العلم. فمن فاتته النسبة الأولى ولم يكن بقدر الله عز وجل من آل بيت رسول الله جسدا
يستطيع أن يكون من آل بيت رسول الله علما فالنبي صلى الله عليه وسلم قال إنما العلماء ورثة الأنبياء. Bernisbah kepada Nabi, bersandar kepada Nabi, punya hubungan dengan Nabi itu ada dua hubungan. Yang pertama hubungan darah, hubungan darah. Hubungan darah dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah anak-anak Nabi yang perempuan dan anak-anak Nabi yang laki-laki dan seterusnya sampai ke bawah anak cucu beliau, baik cucu dari laki-laki atau cucu dari perempuan daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka mereka punya intisab, punya nasab darah, hubungan darah. Nah, kata beliau, dan yang kedua adalah hubungan keilmuan dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, nasab keilmuan, sanad keilmuan bersambung kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jikalau kita lain Habib, jikalau kita bukan Syarifah yang kebinian kita hubungan darah ada. Karena takdir Allah, orang yang menjadi anak cucu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu memang sudah menjadi ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Pada kawal kita nih lain Habib, kau jadi Habib lah. Nah, kita nih kan bukan Habib kan, kau jadi Habib lah. Ada kawan, Habib palsu aja mah. Nah, Habib palsu nih ada kawan. Nah, kalau kita bukan termasuk anak cucu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, jalur darah, maka jangan ketinggalan, jangan luput agar kita berusaha punya hubungan dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dari segi keilmuan. Hendaklah kita punya ilmu yang bersambung dengan ilmunya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. العلم نور والجهل ظلام وفي العلم تزداد رتبتك عند الله وعند خلق الله. الله تعالى يقول يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Jangan sampai tadi nasab darah ada, nasab ilmu pun kadang kita ini kan bukan nasab darah, tapi paling kadang kita punya ilmu, kita bersambung dengan ilmunya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ujar Nabi, al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris para nabi. Nah, jadi yang kita berilmu artinya kita ada hubungan dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ketahuilah, ilmu itu cahaya. Ilmu itu cahaya. Al-ilmu nurun wal jahlu dhalamun, dan kebodohan itu adalah kegelapan. Dan orang yang mempunyai ilmu derajatnya pasti tinggi di sisi Allah dan di sisi makhluk yang lainnya, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah pasti mengangkat orang-orang beriman di antara kalian dan orang-orang yang memiliki ilmu beberapa derajat dibanding yang lainnya. هناك قصة سأسوقها كلها ثم ترجمها. قصة الإمام أبو يوسف. والإمام أبو يوسف هذا كان تلميذ أبو حنيفة. أبو حنيفة له تلميذين، التلميذ الأول محمد بن الحسن والتلميذ الثاني أبو يوسف. أبو يوسف هذا كان في صغره ذكيا، فأراد أبوه أن يعلمه الطب، وأرادت أمه أن تعلمه الشريعة، فاختلف الأب والأم فأخذوه إلى الإمام أبو حنيفة، فقال الإمام أبو حنيفة نعلمه الشريعة لأنه ولد ذكي ويخدم الأمة، والله إذا صدق ولدكم هذا في طلب الشريعة والعلوم الشرعية سيأتي عليه يوم يأكل الفالوذج على موائد الملوك. وأبو يوسف هذا كان من فقراء الناس وكان يسكن في قرية، وأين هو وأين الملوك وأين هو وأين الخلفاء؟ مضت الأيام، تعلم أبو يوسف، كبر أبو يوسف، مات أبو حنيفة، صار أبو يوسف هو الذي يفتي أو هو الذي في مكان أبو حنيفة. فحصل بين هارون الرشيد في زمنه وزوجته زبيدة خلاف على أن هارون الرشيد شك أن
زبيدة قد أتت برجل إلى غرفتها، وكذلك زبيدة شكت على أن هارون الرشيد أتى بامرأة إلى غرفته، فصار خلاف بين هارون الرشيد وزوجته زبيدة، وقال لها لا تباتي في ملك اليوم، وإن بت في ملكي فأنت طالق. فخشي الخليفة أن يعلم القصر ومن فيه بهذه المشكلة، فبدأ يرسل للمشايخ والعلماء فلم يجد جوابا عند أحد، حتى قالوا له هناك رجل من كبار طلاب أبو حنيفة اسمه أبو يوسف، ائت به. فلما جاء به قال يا إمام المسلمين، يا خليفة المسلمين، دعني أدخل إلى الغرفة. فدخل إلى غرفته وأخذ بالعكاز ففعل في السقف هكذا، فخرج الخفاش هذا طير الليل، فقال يا إمام يا خليفة إن ماء الخفاش كماء الرجل سقط على الفراش، لا أنت أتيت بامرأة ولا زبيدة أتت برجل إلى غرفتك. فانتهت المشكلة. فقال له بالنسبة لموضوع الطلاق، قال خلاص تنام في المسجد، الله تعالى يقول إن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. هكذا وحلت المشكلة. في اليوم الثاني الإمام هارون الرشيد الخليفة دعا أبو يوسف على طعام، وكان على مائدة الطعام الفالودج الذي لا يصنع إلا للملوك، فبكى أبو يوسف وقال بشرني بها أبو حنيفة وأنا غلام صغير أنني إذا صدقت بطلب العلم سآكل الفالودج على موائد الخلفاء والملوك. Allahumma salli ala Muhammad. Paham aja saudara? Sudah pakai saya. Jadi sini Bekesa. Bekesa adalah Bekesa. Bekesa ini memang terjadi tentang murid Abu Hanifah yang bernama Abu Yusuf. Abu Yusuf ini Abu Hanifah imam madhab yang terkenal. Imam Abu Hanifah beliau memiliki dua murid. Yang pertama Muhammad bin Hasan dan yang kedua Abu Yusuf. Nah, Abu Yusuf ini beliau mempunyai kecerdasan di atas rata-rata yang lain. Mempunyai kecerdasan. Nah, mama dan abah Abu Yusuf ini berbeda pendapat. Anak kita ini cerdas. Ujian apa kita sekolahakannya sekolah jurusan kedokteran. Jadi dokter. Ujian nang mama ada ini bagusnya belajar ilmu syariat, belajar ilmu agama. Maka datanglah ayah beliau kepada Imam Abu Hanifah. Ini mantan anak. Kan? Ini yang laki itu menurut Nabi ini, jangan ya kan. Nah, itu kan ibarat bahwa bini ya kan. Nah, jadi dibawa anak tadi itu Abu Yusuf dibawa kepada Imam Abu Hanifah. Abahnya Abu Yusuf itu penting. Imam Abu Hanifah tahu. Ini kan artinya ampun yang belajar ilmu syariah nih, artinya hidupnya berikan jelas kan. Artinya sama nanti kita kan pondok pesantren kadang pondok tuh ya kayak ijazah kan ya apa gawian ya kan. Ya kan gitu kadang ada pembandar gitu kan. Coba jadi dokter banyak duitnya. Nah, mana kakak ini aja dapat duit sudah. Ya kan. Nah, kan kadang berkata kepada santri kadang ada suara-suara seperti itu gitu. Sama mulai bahari itu sudah ada yang kayak itu. Nah, tapi tetap ujian Abu Hanifah yang khawatir ini Abu Yusuf ini kayaknya lihat Abu Yusuf ini karena dia makan dengan makanan di kerajaan Faludaj. Ini makanan yang istimewa, makanan raja. Nah, makanan raja ini berpikir dahulu kan Abu Yusuf siapa raja. Karena Abu Yusuf ini adalah dari keluarga fakir. Fakirnya rasa kada mungkin apa nih kan? Rasa kada mungkin yang makan makanan raja yang istimewa. Cuma jadi Abu Hanifah coba yang membujur-bujur Abu Yusuf nih menuntut ilmu akan terjadi hal yang demikian. Sudahlah maka belajar Abu Yusuf, belajar dengan sungguh-sungguh mengamalkan ilmunya. Maka pada akhirnya Imam Abu Hanifah meninggal dunia dan seterusnya ternyata Raja Harun al-Rashid ada cekcok dengan istrinya, cekcok dengan bininya tentang perselingkuhan. Nah, karena
di kasur itu ada bekas, ada bekas banyu. Nah, lain banyu ajwa lah ya. Ada bekas banyu. Ujar nang laki nih bini ko nih paselingkuh. Bini ko selingkuh. Ujar nang bini kan ini pian yang paselingkuh. Nah, jadi sama-sama curiga, sama-sama ragu-ragu. Sangit nang laki, ikam malam ini amun guring di kerajaanku, ikam kutalak. Ikam amun guring di kerajaanku, ikam kutalak. Nah, raja ini kadang ketahuan rakyatnya atau anak buahnya di kerajaan itu ada masalah lawan bini. Supannya ketahuan. Raja di supan ketahuan lawan bini ini ada bermasalah kan supan. Maka sini pokoknya amunnya ikam guring di kerajaanku, ikam kutalak. Lalu bingung. Artinya bingungnya apa? Amun mengeluarkan bini dari, saya kira ini menyesal. Kenapa terpandir nang kayak itu toh? Nya lagi sangit kan mau pemalam nama bini di sini kutalak ikam. Jatuh talak. Berpikir menyesal. Masih sayang jalan bini kan? Nah, karena belum ada kepastian. Jadi kayak apa nih caranya hendak dikeluarkan bini dari istana? Ada apa aja orang nih kan bini guring di luar misalnya nih. Bingung kayak apa nih. Lalu dipanggil, lalu sini memanggil para ulama, kayak apa solusinya? Ulama-ulama yang lain kada mau memecahkan kayak apa sekira bini ini kada jadi tertalak dan kada keluar dari istana. Mau keluar istana kan kebanyak omongan orang lain dulu nih kayak apa bini raja udah keluar nih kayak bagaimana nih ada apa angkut pulang. Nah, lalu ada yang mengatakan kepada Raja Harun al-Rasyid itu ada namanya Abu Yusuf, itu khalifahnya Abu Hanifah. Khalifahnya Abu Hanifah. Jadi sini bawa ke kerajaan. Setelah sampai dikisahkan Harun al-Rasyid tentang masalah yang beliau hadapi kayak ini apa solusinya. Nah, jadi lalu dibawa ke dalam kamar. Hanya ke kamar. Jadi Abu Yusuf dibawa ke kamar aja. Jadi ini kan nih atap kan tumpuk sini, punya pelapon tumpuk sini. Nah, ternyata di sana ada kelelawar. Nah, ujar Abu Yusuf, sebenarnya tidak ada yang selingkuh, baik pian atau bini pian kadida nang selingkuh. Ini banyunya kelelawar. Ini sama lawan banyu manusia. Mirip sama lawan banyu manusia. Ini paham banyu berantakan misalnya. Jangan banyu berantakan. Nah, sama. Nah, jadi kadida nang selingkuh itu kadida baik pian ataupun bini pian kadida yang selingkuh kadida. Lalu ujar aja kayak apa solusinya nih? Solusinya kayak apa? Nah, pian suruh bini pian guring malam ini di masjid kerajaan. Nah, kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman wa annal masajida lillah. Masjid itu ampun Allah. Masjid itu ampun Allah kan tidak ampun si anu masjid tidak. Masjid itu waqfun lillah, tapi masjid tadi berada di dalam kerajaan. Pada akhirnya bini sini guring di dalam masjid kerajaan. Ada apa? Masih dalam istana raja. Nah, pada akhirnya karena senang kan Harun al-Rasyid ini ada solusi, ada jalan keluarnya, maka beliau undang Harun al-Rasyid mengundang Abu Yusuf untuk hadir ke istana raja dan untuk makan makanan istimewa yang dimakan raja. Ketika itu keingatan ini Abu Musa bujur jadi Imam Abu Hanifah tuh bujur. Amunnya berilmu, bujur berilmu ma'amalakan pasti akan mendapat kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa taala baik dunia maupun akhirat. أسأل الله سبحانه وتعالى أن تكونوا علماء عاملين وأن يؤيدكم بتأييد الصالحين وأن يوفقكم توفيق المباركين إنه على كل شيء قدير. جزاكم الله خيرا على حسن الاستقبال وجزا الله خيرا مديرا هذا المعهد المبارك. أسأل الله أن يمتعه بدوام الصحة والعافية، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا المعهد منارة خير ونور وبركة وسرور لبلاد المسلمين ولأندونيسيا خصوصا، إنه على كل شيء قدير. والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
dan beliau mengakhiri nasihat beliau dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Rajul Habib buhan pian alim barataan. Dan bukan sekedar alim tapi orang alim yang mengamalkan ilmunya, dan mudah-mudahan kalian diperkuat Allah Subhanahu wa taala, dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah membantu orang-orang soleh, dan mudah-mudahan kalian selalu mendapatkan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau berterima kasih sebanyak-banyaknya terutama kepada pimpinan pondok pesantren ini. Beliau mendoakan mudah-mudahan dibalas Allah dengan sebaik-baik balasan, dan mudah-mudahan pondok pesantren ini menjadi kebanggaan umat Islam seluruhnya. Jadi ilmunya manfaat. Ketika boleh ke kampung, maksud Habib kan dipakai orang, bukan sekadar di sini kan, tapi di seluruh Indonesia dan di seluruh negara Islam. Mudah-mudahan pondok pesantren ini mengeluarkan santri-santri yang manfaat untuk alam dunia ini, untuk umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya rabbal alamin.